Okay, Assalamualaikum. So hari ni I'm going to unboxing my present from pada 5 hari bulan 1 tu I attend a birthday party and I enter competition kalau kita suka-suka je bah, tapi lah menang juga kan. So ni dia punya ni nanti. So ini dia punya, ini yang ada saya dapat lah. Disclaimer, wah sebenarnya saya juga yang pergi mana? Pergi cari dia sama apa? Sama tuan rumah dan kawan-kawan saya. Sebenarnya saya target tuan anak lain, dapat tuan anak lain, tapi alhamdulillah lah dapat tuan anak juga. So mari kita buka, let's go. So marilah kita buka sama-sama. So ignore the background safe part na. Apa dalam ni? Ini pun saya juga yang tolong balut ni. Saya pergi beli hadiah, saya pergi kasih kawan tuan rumah, saya pergi kasih kawan tuan rumah pergi balut. Saya pergi ikut bertanding, saya juga yang menang. Terima kasih tuan rumah. So ada dalam ni ada solitip ni, saya yang pinggir tidak ada. So ni tengah. Okay, benda pertama yang saya dapat adalah jak warna purple ni. Semua warna purple pun. Dan saya dapat dua mangkuk. Dan saya dapat, ni pun saya yang pilih ni. Nasib saya pilih yang cantik-cantik juga lah. Botol air. Lepas tu saya dapat gelas. Ada 3 dalamnya. Tajan Ninso. Dan saya dapat apa namanya ni, kontainer. Ada 3. Lepas tu saya dapat another big container. And last kali saya dapat ayam lah. So saya dapat berapa item ni? 1 2 3 4 5 6 dan last kali 7 item. So terima kasih, berkat saya punya bakat di dalam men-men jaga sos. Bye guys, stay tuned. Assalamualaikum.